ko lang sa iya, habang buhay ko siya sir, na dahil malilingawan, di ko siya salilaan. Para siya, sir, Napapaluwa pa sa labing parehas. kamunduan ng 41 anyos na si Cheryl. Siya ang byuda ni Police Staff Sergeant David De La Rosa na naaksidente gadan sa pigmamanehong motorsiklo pasado alas 4 ng hapon kan Mayo 19. Istorya niya, mabuot asin responsabling padre di pamilya ang sayang esposo. Kadakol man da sindang pangitorogan, urug na para sa saindang duwang aki, alagad ang gabusda na iyan, natunaw na sana sa sarong idlap, matapos na madiskwido ang sayang esposo sa kalabaan kang Maharlika Highway sakop kang Barangay Del Rosario, Pilar, Sorsogon. Sabi ko, perfect talaga sir, wala lamang ako sir sa iya maipipintas may saro. May diet sir, wala siya sa mong pagkukula. Sobra pa sir. Sa trabaho man sir, daw mag-apot ka sir sa gabos na naging katrabaho niya sa Kamalig. Daw adigi sir sa kumadgad, baguhan pa lang siya, pero sir gabos siya sir. Positive, puros magayon sir ang ano sa iya kan mga tao sir. Gabos magayon ang istorya sa iya sir. Day panahaloy kang madistino sa Castilla Municipal Police Station si PSSG De La Rosa. 8 taon man siyang nanirbiyan sa Kamalig MPS Albay. Sigun kay Cheryl, rumdum niya pa kung gurano kaugmaang sa iyang esposo, kan madistino na ini sa Castilla MPS. Day niya sa nadaunaon, na kung nuarin mas naparanin na sa sendang mag-irin na si PSSG De La Rosa, habang buhay naman ni Daining day na makakaiba. So pangduwa po, yun na sir. Kaya kung maugmangon siya sir, siyempre gusto niya, mas arang nidigdi sa muya. May pig-asikaso niya, gusto niya magmanukan. So mga extra income ko baga sir na makatabang man sa muya, geraray. Sigun kay Police Executive Senior Master Sergeant Rafael Sarion, day na uminabot pang buhay ang biktima sa ospital, huli sa sinapong seryosong lugad sa panduk asindaghan. Basado man da sa sendang investigasyon, antes ang pagkakadiskwido. Gikan Pilar, pabalik na kuta sa Castilla MPS lunad kang pagsadiring motorsiklo si PSSG De La Rosa. Alagad huli ta day kanina reparo ang karabaw na guyod ni Joven Belen. Luminasik ini sa tinampo. Sa kunyan sir, wala pa sindang istoryahan kung anong buot sabi yung kanso pamilya kang sunagadan. Sabi kang sa ma-schedule na senda para mag-irestoryahan sinda. Dagan man sa may mga sadir kang karabaw na iwasan taan sa tuyang mga baka o karabaw o ano man na hayop makaabot sa tinampo. Kasi ining tinampong ini talagang passage ini kan mga bihikulo bako ni para sa anuman po na hayop. Sa presente, nakapatente pa ang bangkay ni PSSG De La Rosa sa sendang residensya sa Sitio Azucena, Barangay Burabud, Castilla, Sorsogon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal